Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel aku. Oke, apa kabar nih teman-teman semua? Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat ya, dan tetap selalu jaga kesehatan dimanapun teman-teman semua berada. Oke teman-teman, di video aku kali ini nih, aku mau berbagi lagi informasi seputar obat yang bagus banget tentunya. Alhamdulillah, jadi salah satu keluarga aku itu ada yang gatal banget, tenggorokannya tuh kan batuk gitu, pokoknya gatal banget. Nah, cari-cari obat dan alhamdulillah ketemu sama obat yang ini teman-teman. Nah, ini tuh obatnya bagus banget, jadi aku mau infoin ke teman-teman semua. Nah, seperti apa penjelasan lengkap aku, tonton sampai habis ya videonya. Selamat menonton. Oke teman-teman, jadi obat batuk berdahak nih sama buat gatal-gatal di tenggorokan yang bener-bener gatal banget. Alhamdulillah sembuh minum obat ini teman-teman. Namanya Kohistan, ini bentuknya sirup kayak gini ya. Aku buka dalamnya kayak gini. Nih Kohistan kayak gini ya. Tuh. Nah ini yang 60 ml teman-teman. Ini bagus banget teman-teman. Aku simpen dulu ya. Nah cuman si Kohistan ini diminumnya itu nggak sendirian teman-teman. Jadi ada juga obat lain yang harus diminum berbarengan sama si Kohistan ini, yaitu Lameson 4 mg. Kayak gini teman-teman ya. Lameson 4 mg. Ini biasa lah ya, ada 10 tablet. Jadi cara minumnya ini minumnya itu 3 kali sehari. 1 sendok, ada 1 sendok takarnya di sini. Pokoknya diminumnya sesudah makan 3 kali sehari. Nah, udah minum si Kohistan ini, minum air putih, lanjut lagi langsung minum si Lameson ini 1 tablet aja teman-teman, kayak gitu. Pokoknya diminumnya sesudah makan ya teman-teman. Terus ada catatan untuk teman-teman yang punya penyakit di seputaran lambung, aku saranin untuk teman-teman minum dulu obat lambungnya, terus dijeda deh 1-2 jam, baru setelah itu teman-teman minum si Kohistan dan si Lameson ini teman-teman. Jadi ngejaga aja sih biar semuanya aman gitu teman-teman. Oke, kayak gitu ya untuk cara minumnya. Terus yang terpenting untuk harganya, berapa sih kah harga si dua obat ini? Nah, kalau misalkan Kohistan aku kasih range harganya dari 18.500 sampai dengan 37.200. Dan kalau misalkan si Lameson ini aku juga kasih range harganya dari 39.000 sampai dengan 59.000. Memang ini agak mahal karena obatnya bagus teman-teman. Jadi aku ulang ya. Kalau Kohistan ini dari 18.500 sampai dengan 37.200. Kalau si Lameson ini dari 39.000 sampai dengan 59.000 kayak gitu. Pokoknya ini bagus banget. Ini aku rekomendasiin banget buat teman-teman semua karena aku yakin pasti banyak banget teman-teman di luar sana yang cari obat batuk yang bagus banget. Terutama yang kayak buat gatal di tenggorokan. Karena itu pastinya nggak nyaman banget teman-teman. Jadi aku mau infoin obat yang bagus ini ke teman-teman semua kayak gitu. Oke teman-teman, jadi itulah tadi penjelasan aku obat batuk nih yang bagus banget. Intinya buat gatal di tenggorokan yang super gatal banget, yang gak nyaman banget. Nah itu obat itu bagus banget teman-teman. Semoga bisa menjadi tambahan informasi lagi buat teman-teman semua. Semoga bisa bermanfaat. Dan yang sedang sakit semoga cepat diangkat penyakitnya, segera pulih kembali, segera sehat kembali, segera bisa beraktivitas kembali. Amin. Oke, segitu aja. Jangan lupa untuk di like, di komen, di share, di subscribe, dan jangan lupa untuk nyalain loncengnya ya. Jadi kalau ada video terbaru dari aku, kalian langsung tahu. Oke, segitu aja. Sekali lagi terima kasih sudah menonton videonya. Sampai ketemu lagi di video-video aku selanjutnya. Assalamualaikum.